Hafta sonu için Aleksandropoli'deyiz. Bu sefer yanımızda kardeşim Stara ve eşi Utku da var. Nisyotiko'ya gidiyoruz. Nisyotiko, Aleksandropoli'nin en popüler, bizim de daha önceden deneyimlediğimiz, gerçekten de çok başarılı bir deniz ürünleri ağırlıklı restoranı. Size bu videoda nerede denize girebileceğinizi de anlatacağız. Aleksandropoli'de nerelere gidebilirsiniz, nasıl vakit geçirebilirsiniz ya da nerelerde alışveriş yapabilirsiniz? Yine bunları da anlatmaya çalışacağız. Bir cuma akşamı Yunanistan yolundayız. Şimdi İpsala sınır kapısından karşıya geçeceğiz. Dede Ağaç'a gidiyoruz. Eğer yetişebilirsek gider gitmez de yemek yiyeceğiz. Onun birazcık stresi var. Ve saat 11 oldu. Dede Ağaç'a geldik. Sabah kalktık, işe gittik. Akşam Zincirlikuyu'da buluşup hep birlikte Dede Ağaç yoluna çıktık. Saat 6'da yola çıktık. 11'de varmış olduk. Yunanistan'da restoranlar özellikle yaz aylarında geç servis veriyorlar. Saat 10'da asıl kalabalık başlıyor. O yüzden saat 11 olmasına rağmen yeme içme konusunda bir sıkıntı yaşamayacağız. İşte Dede Ağaç'ın sıra sıra restoranlarının olduğu sahil kesimi burası. Oldukça da kalabalık görünüyor. Umarım boş bir masa bulabiliriz. Burada belirlediğimiz, daha önceden denediğimiz birkaç restoran var. Bakalım hangisine yer bulacağız. Ve tabii ki size de hangisini anlatabileceğiz. Doğru okuyamayacağım yine klasik. Lukolos'tayız. Doğru. Şöyle önce denizi göstereyim. Karanlık olsa da deniz kıyısında bir masamız var. Şimdi ballı hardal değil. Neyli? Ballı, susamlı, feta. Ballı susamlı feta peyniri. Feta peynirini alıyorlar, dışına bir kaplama yaparak unla yağda kızartıyorlar. Daha sonra da servis yaparken üstüne bal ve susam ekleniyor. Bu cacık da aslında bir güzel gömdük. Güzel, bildiğiniz cacık. Bence çok bir farkı yok. Bizden daha farklı olarak sanki daha uzun uzun rendeliyorlar içindeki. Bir de tabii ki yoğurt farkı var. Yani süzme yoğurt aslında. Böyle mesela bir risotto var, yine tabii deniz ürünlü. Risotto ne alaka derseniz, yani evet İtalyan menşeli bir yemek olabilir ama benim en azından kendi adıma Dede Ağaç'ta gittiğim bütün restoranlarda risotto oluyor. Bu da güzel bir kalamar. Yani porsiyon, daha büyük porsiyon veren yerler gördüm. Burada küçük değil. Bir de böyle pancettamız var. Cumartesi artık öğle saatlerine yaklaşıyor, saat 10-11. Börek yemeye gidiyoruz. Buranın güzel börekçilerinden biri. Umarım kremalı börek ve ıspanaklı börek kalmıştır. Çünkü ilk biten onlar oluyor. Şimdi ıspanaklı, peynirli ve o tatlı kremalı böreklerinden sipariş ediyoruz. 4 porsiyon börek söyledik. Porsiyonu 2 euro. Türk kahvesi söyledik. O da 2 euroydu. Bu spanakopita, ıspanaklı börek. Bu değişik bir börek aslında, tatlı börek. Kremalı, tarçınlı ve pudra şekerli. Bu pırasalı, bu da peynirli börek. Public diye bir mağazadayız. ÖTV'li veyahut da ÖTV üzerinde olmasa bile Türkiye'de neden pahalı olduğunu anlayamadığımız işte kahve makinesi gibi ürünler Yunanistan'da çok daha ucuz. İşte bu Sony'nin PlayStation 5'i 549 euro burada. Ki bu 549 euronun bir bölümünü %10'du galiba. Tax free ile geri alıyorsunuz. Aklınızda bulunsun, bu mağazalarda diğer birçok yer gibi pazar günleri kapalı oluyor. Şu karşıda silüet halinde görünen Semadirek Adası. Edirne'nin Enez ilçesinden de görülebiliyor o ada. Sabahleyin oldukça rüzgarlı bir hava vardı. Biz denizin de oldukça dalgalı olacağını düşünerek biraz üzülmüştük. Saat herhalde 1 ama hem rüzgar kesildi hem de neredeyse çarşaf gibi bir deniz var. Avrupa'nın ucuzluk marketi zinciri Lidl'ın Aleksandropoli Dede Ağaç'taki şubesine geldik şimdi. Kardene'nin açlık şekeri tuttu. Plaj çıkışı. Hemen şuradan bir kruvasan ödeyeceğiz, o onu yiyecek. Açlık kan şekeri çok kötü bir şey. Elim ayağım titreyerek girdim. Direkt yiyerek gezeceğim. Şimdi biz ne bakacağız? Çok bir şey bakmayacağız. Aslında aklımızda pek bir şey yok. Birazcık içkilere bakarız. Belki peynirleri güzel olabiliyor, paketli peynirleri. Yani güzel olabiliyor dediğim aslında fiyat performans ürünü. Yani Lidl zaten öyle gurme lezzetlerin yer aldığı bir marketten ziyade ekonomik marketi. Gördüğünüz 1 kilo dilimlenmiş Gouda peyniri 6,49 euro. Yani 3,5'da çarpsak ne yapıyor?
yaklaşık 200 lira falan yapıyor aslında. Aynen öyle. Yani 1 kilo karşılaştırdığımızda bizde Yanlış mı hesap yapıyorum mu? Evet. 3,5 ile çarptığında yaklaşık 200 lira yapıyor. Bu da suda mozzarella. Bunun da kilosu 7,96'ya geliyor. Yani 300 lira falan aslında suda mozzarella'nın kilosu. Şimdi He, onu ben Kardele'nin dedim cennetine işte. geldik. Bu 3 aklıma tanesi geldi. 1,20. Bence Onu çok alalım. iyi. Gayet de uygun. İşte zararlı bir şey. Kardelen. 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 Ekşi ayı. Şimdi çok verimli bir alışveriş yapmayacağımız belli oldu. Mümkün olduğu kadar işe yarar şeyleri de göstermeye çalışacağım size. Gerçekten de belli ürün kalemlerinde, belli ürün gruplarında Türkiye'ye göre çok avantajlı fiyatlar var. Ve insanın açıkçası bazen de sinirini bozuyor. Yani euroyla üretip bu insanlar nasıl özellikle süt ve et ürünlerini bu kadar bizimle kıyasladığımızda uyguna mal edip satabiliyor ve tüketici açısından da alabiliyor. İnsan kendi ülkesi açısından üzülüyor birazcık. Kıyma, bildiğimiz kıyma. Kıymanın kilosu burada 11 euro. Yani 400 lira. Türkiye'de de 400 liraya biraz zorlanıyorsunuz. Ama burada yine aynı şekilde 7.68'e de kıyma var. O en pahalı kıymayı göstermişim size bu arada. Yani Türkiye'den öyle pay biçin. Yağ oranı muhtemelen en az. Dana kıymanın fiyatıydı o. Utku şarap reyonundaymış. Şimdi şaraba gidiyoruz. Utku tak bakayım bunu. Bir yerine. Ne aldın? Benim sevdiğim bir üzüm muskat aslında da Yunanlar moshat oluyor. 3.60 şişesi. Ve tam böyle sıcak yaz günlerinde meyveyle falan çok güzel tüketilecek bir şarap. Mesela bakın 2.69 hatta var. Mesela Yunanistan burada şarap evi var. Nikol Lazaridi. Bu şaraplar biraz daha kaliteli diğerlerine göre. Çok üzerine zaten hepsinde Nikol Lazaridi yazıyor. Evet yani 15 euroya çıkan şaraplar da var zaten. Benim şarap alasım yok ama bir sangria'ya aklım kaymadı değil. Şimdi bu nerenin sangriyası acaba? İspanyol. Ben bunu alırım. Öncelikle Nisiotika ne demek? Nisiotika adalı demek aslında Yunanca'da. Bu restoranın sahibi Dede Ağaçlı Kriakos. Kriakos Türk bir hanımefendiyle evleniyor. Türkçe konuşan garson var. Hatta şef garsonları Ercan. Onun dışında da Türkçe konuşan arkadaşlar var. Menüsündeki yemekler şöyle. Sezona göre yemek çıkartıyorlar. Mesela kışın geldiğiniz zaman yazın bulabileceğiniz bir midyeyi çıkartmıyorlar. Menüde zaten dikkatli bakarsanız sezon ve sezon değil gibi ibareleri var. Ona göre sipariş verirseniz daha güzel olur. Yunanların bir klasiği olan kabak kızartması. Bana mı o? Hayır. Siz beğendin mi? Hiç yağ çektirmiyorlar ya. Gerçekten güzel yapıyorlar. İzninizle şöyle tabağıma birazcık kurucacık alacağım. Ya kurucacık sevdiğimiz için söyledik. Yunanistan'da özel olarak denemeniz gereken bir şey değil. Seviyorsanız söyleyin masaya. Ama çok güzel. Bence en yakın yaptığımız şeylerden biri kurucacık. Yani bizdekiyle birebir aynı. Yani Yunan tarzı falan diye bir şey diyemeyiz. Çünkü süzme yoğurt diğer Yunan yoğurtlarından bizim yoğurtlarımıza en benzeyeni. Bu da süzme yoğurttan yapılıyor. Hafif daha ekşi. Yani öyle de olması gerek. Çok süt tatsa lezzetli olacağını düşünmüyorum. Bir çeşit özel Yunan peyniri söyledik ama ayrıntılarını Utku anlatıyor. Mastelo peynirinin özelliği Sakız Adası'nda yetiştirilen keçilerden yapılan, taze ve doğal sütle yapılan bir peynir. Nisiotika'ya ilk gelişimizde bizim favorimizdi. Bu karamelize edilmiş soğanlı baby kalamar. Şimdi izninizle ben direkt yemeye başlıyorum. Başka bir şey yemesek de aç kalkmayacağız ama buranın risottosunu çok sevmiştik. Şimdi risotto söyleyeceğiz. Şimdi bu risotto deniz mahsullü bir risotto. Şöyle yanınızda birazcık göstereceğim. Bunun içinde karides var, öyle değil mi? Ahtapot var, küçük küçük. Bakın şöyle de. Ve kalamarlar var. Şehriye ile yapılan bir risotto bu. Üzerinde de şunlar peynir diye tahmin ediyorum. Şimdi izninizle trüf yağı da var. Evet. Lezzetli. Ama çok dürüstçe söyleyeceğim. Bence Lykoros'unki daha güzel. Bence Lykoros'unki daha güzel. Sence? Dün yediğimiz risotto daha güzel. Bence bizim yediğimiz daha güzel. Çok lezzetli.
Lukolos'unki de iyi. Dün Lukolos'ta yediğimiz daha İtalyan tarzı ve pirinçle yapılan bir risottoydu. Bu deniz mahsulü arpa şehriyle yapılan bir risotto. Çok lezzetli. Yani sakın beğenmedik zannetmeyin ama bizim elimizde çok yakın zamanda yenilmiş ve dolayısıyla hemen buradan toplasanız herhalde 500 metre var yok. Kıyaslayabileceğimiz bir tat olduğu için yediğimiz her şey çok güzel, bu dahil. Hesabı istedikten sonra şöyle güzel bir ikramla karşılaştık. Birazcık bekliyorduk biz de hesap niye gecikti diye ama güzel bir bekleyiş oldu en azından sonu itibariyle. Son derece anlaşılır bir hesap geldi ki Nisotiko en azından bu çevrenin en pahalı diyebileceğimiz restoranlarından biri. Girelim buradan. Oo, çok kalabalık ya. Yemeği yedikten sonra oturabileceğimiz, belki bir kadeh bir şey içeceğimiz yer arıyoruz ama bazı mekanlar gerçekten de inanılmaz kalabalık. Yani tatlı mekanlar da var ama işte insanoğlu o kalabalık mekanlara oturmak istiyor. Geri dönüş yoluna çıktık. Utku Estara'nın engin tecrübeleriyle hangi sınır kapısında daha fazla sıra var, hangisinde daha az var ona baktık ve ona göre yola çıktık. İpsala sınır kapısındayız. İlk defa pazar günü erken dönüyorduk. Ve şansımıza gerçekten hiç sıra yok. Önümüzde tek bir araç var. Yunan sınırındayız tabii. Türk tarafında belki birkaç araç görürüz ama zannediyorum ki kişisel tarihimizin en hızlı sınır geçişine imza atacağız. Evet, çok şaşkınız. İpsala sınır kapısında Yunan sınırından geçtikten sonra hemen sağda Yunanistan'ın Filişop'unda geniş kozmetik reyonu var. Başta parfümler olmak üzere. Türkiye'dekinden kimileri gerçekten de yarı yarıya daha ucuz olan ürünlerle karşılaşabiliyorsunuz. Evet, burada Kores diye bir marka var. Bu Yunan kozmetik markasıymış. Baktığımızda Boyner'de de satıldığını gördük. Ve fiyat farkı şu şekilde. Bu ikili vücut temizleyiciler 8 euro, 280 TL'ye geliyor yaklaşık. Ve Boyner'deki fiyatı yine aynı şekilde bir alana bir bedava Boyner'de de ama 460 TL. Evet, farklı günlerde karşılaşacağınız güzel kampanyalar da olabiliyor. Mesela Sivas'tan 3 tane alırsanız %33 indirim olacak toplam rakamdan. Rakıda mesela daha iyi bir indirim var. 3 tanesi 45 euro. Yani tanesi 15 euroya denk geliyor. Onun dışında Great Deals, yani büyük teklif rakamlarda da büyük indirimde de Johnny Walker var. Mesela 15.90'aymış. İadesini de buradan alıyorsunuz bu Free Shop'ta. Yunan gümrüğünden geldiğiniz zaman gümrük memuruna aldığınız ürünleri onaylatmanız durumunda buradan da nakit olarak tax free'nizi alabiliyorsunuz. Bu da güzel bir avantaj.